Jing kơ jih jang phung găp djuê êpul, anak jih jang Dega ƀuôn sang drei khăp êng. Ară anei drei srăng mâo klei bi tuôm, ƀô̆ mta dơ̆ng, hlăm klei êwa, hlăm êwa angĭn, hlăm klei blŭ. Sĭt nik klei blŭ, amâo mâo ênŭm mâo anăp ôh, arăng drei hriăm ti nao, hriăm nao, čiăng kơ hmư̆ hlăm êwa angĭn klei blŭ anei. Ênuk phŭn tô dih, drei mâo gơ̆ng phŭn klei blŭ, leh ñu mâo anten prŏng, hlông, ktang, leh anăn amâo ƀuh rup ôh, knŏng ƀuh mă, hmư̆ mă knŏng klei blŭ, snăn ară anei drei ƀuh ƀô̆ mta, leh anăn mâo klei blŭ hlâo, drei mjĭt jăk Aê Diê, Aê Diê, ñu mâo jih klei dưi, leh mâo jih klei ktang, ñu mâo klei knhâo. Snăn ñu klei knhâo tơl anei, si klei nao tuč leh, ku yang klei. Snăn drei dah brah hlăm Aê Diê, hlăm yang, knŏng drei pioh mông wah lač. Leh anăn klei kpă, klei ênuah ênô drei, ñu srăng bi đĭ nao truh kơ sum tâo klei pap ñu snăn. Snăn ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang Dega. Kâo čiăng lač kơ lĭng Yuăn pia truyền thống, phong tục tập quán. Snăn msĕ si klei phong tục tập quán kơ truyền thống ñu amâo lŏ ƀiă ôh, ñu ƀiă ôh ñu lu snăk. Snăn drei bi mjing, yua mơ̆ng phŏ dlông klei mĭn mnuih drei phung mjing mă, klei Yuăn pia tự biên tự chế, tự sáng tạo ñu, anăn. Anăn jing mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng ký hiệu, mơ̆ng klei mĭn, mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng lăn ala. Snăn drei amâo mâo lŏng ôh, msĕ si truyền thống phong tục tập quán drei, drei amâo mâo lŏng ôh. Ya mta dôk jăk drei mă, ya mta dôk amâo jăk drei pui lui kơ ñu. Msĕ si drei tŏng čing, čing kđơ, čing kđah, anăn lu anôk čing đa, čing juă đa, čing ñu mâo anôk djŏ, ñu mâo anôk djŏ ôh. Snăn tơdah drei yua snăn, msĕ si čing kđơ, čing kđah, drei tŏng, tơtăp anăn, tơtăp anăn, msĕ phung Dega drei. Anăn drei tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei mâo mlih ôh phung drei. Drei ăt yua čing, yua čing pia truyền thống kơ anăn. Snăn amâo mâo yuôm ôh, tơdah drei pioh ih gơ̆, leh lui ih gơ̆, drei mdei ih gơ̆, leh anăn klei kkuh rup yang, drei ngă rup anei rup dih, drei mđĭr, ƀơ pưk sang drei, sang drei, ñu kkuh rup yang leh tơdah drei phung đăo Aê Diê. Snăn msĕ si klei tŏng čing ih phân tích klei čing kơ, čing pia čing kđơ, čing kđah, anăn, wăt jih jang dôk drăp ñu tuăn dah klei mpŭ kơ yang jhat, ƀu djŏ mpŭ kơ Aê Diê. Ƀiădah ih mă anei ñu bi mdơr ñu, bi mdih ñu, ih lŏ râo ñu. Snăn. Anăn jing lŏ vô hiệu quả, mâo klei tác dụng. Yua anei drei mâo biă mơ̆ng klei anei mâo klei mluk, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Dôk anăn bruă, anăn bruă yang jhat guôm jih klei mĭn drei. Tơdah drei mă mâo čing, dah anăn msĕ čing, drei mâo čing msĕ čing ñak, ñu mâo đô rô, mi, sen, ñu mâo anôk čing ñak, leh anăn msĕ si čing trưng tŏng bi mơak kơ klei mpŭ ƀŭk Aê Diê, ñu mâo soh ôh, snăn. Ƀiădah yua čing leh tŏng yua klei dôk lăn ala, msĕ ară anei phung Yuăn klin ñu mă anak čư̆ čhiăng Dega drei, ngă klei hlăp mbŭl Yuăn pia lăm, Yuăn pia ngă kích anăn. Klei hlăp mbŭl. Tuăn leh mpŭ yang jhat anei, kơ lăn ala anei. Anăn dôk klei yuôm, anăn dôk klei tŭ dưn. Arăng čiăng đĭ drei kơ đĭ kyar drei. Arăng mâo klei msĕ si sáng tác, sáng kiến, sáng chế, klei anăn thông minh trí tuệ arăng. Arăng mâo, kơ drei leh tăp anăn, tăp anăn, tăp anăn, tăp anăn yơh. Leh anăn klei rŭng nanao, rŭng nanao. Wĭt kơ sang krô hnô, pưk sang dôk kăn mâo, dôk ƀơ̆ng huă kăn mâo. Snăn. Nao tuč, anak čô hiu tlĕ hiu dăp, leh anăn blei hăt drao, leh anăn lu mta klei ngă klei soh. Ară anei phung mniê ksei, phung anak čư̆ čhiăng pĕ ngă bruă hlăm ƀuôn dô, ñu pia ƀuôn prŏng, msĕ pia Sài Gòn dih, đăo Bình Phước dih. Leh dôk mă phung pliă pliă mă thŏk rô. Amâo mâo gưt asăp amĭ, amâo mâo gưt asăp ama, kăn čư̆ asăp amiêt awa khua mduôn leh. Wĭt ƀă mă kbrel, snăn, leh anăn amĭ ama tŭn kênh. Snăn, drei jing amĭ, jing ama, drei lač ƀiă. Snăn. Yua ih ƀuh leh dôk Yuăn ih leh pơk yơh. Drei amâo mâo, anăn hŏ, dôk drei amâo mâo klei phân biệt ôh. Ƀiădah klei dôk phung mô̆ drei mâo khăp kơ̆ng, ƀiădah klei mâo klei bhiăn ƀiă. Dah đê, ai ñao pê anei, ñăm pê anei, čăm ung čăm mô̆ anei. Dah dôk Yuăn anei, săm čô leh, săm lei, brŭm brâo leh, hing ang leh, leh anăn tŭ juă ngă kơ amĭ ngă ama. Nă, anăn klei yuôm ƀơ̆ng. Dôk phung mô̆ leh gao klei bhiăn. Gao klei bhiăn. Amâo mâo leh jing sĕ hlô, sĕ mnơ̆ng. Ênuk phŭn dô dih. Ih thâo mơh, klei pô dôk ung dôk mô̆ mâo amiêt awa khua mduôn mâo amĭ ama, arăng mčah. Ênuk anei ênuk gưl ênuk phung klei đăo ênuk anei. Dôk, amâo mâo msĕ si, amâo găl, amâo djŏ hlăm klei bhiăn, kăn ban leh êngao arăng gưl boh tâo. Klei bhiăn. Ya anei hĭn klei bhiăn. Dôk, drei hĭn dôk hlăm klei bhiăn, klei pap, gưl kơ klei pap. Kơ Aê Diê, ƀiădah Aê Diê srăng kra tŭ. Aê Diê lač kơ, bi phung hlŭk, bi phung hnôi, phung tlĕ piu, phung mdê, phung bi mnuih. Phung jâo ñu lač, klei mĭn ñu hlăm êngao pui lơr. Yua. Drei huĭ ƀiă kơ anăn. Ară anei drei ƀuh leh anăn si drei ƀai ƀai. Phung anăn yơh, wĭt bi kdơ̆ng. Anak čô ñu yơh, wĭt leh bi kdơ̆ng. Amâo mâo anôk ƀơ̆ng dơ̆ng huă tlĕ tăp huă, amâo mâo mtô mjuăt mriăm anak čô. Ngă si anôk kơ klei čar arăng. Arăng thâo mă čar arăng. Čar arăng klei knhâo, klei knhăk arăng brei mjuăt dơ̆ng li dơ̆ng ti. Ƀơ drei anak Đêga drei, amâo mâo mtô ôh klei nao ƀiă ngă sang ar. Ai gơ̆, ai gơ̆, ai ñu, snăn. Huĭ. Tơdah phung đăo drei srăng mtô huĭ. Amâo mâo srăng mjuăt, amâo srăng bi hriăm ôh. Phưi leh gơ̆ anăn ƀiă, msĕ si anei ênuk đưm đă hlâo leh, prưh êmô kbao. Ƀơ̆ng dê, ƀơ̆ng pui arăng. Nah, tŭ arăng kŏk, arăng nah čô ƀơ̆ng hĭ. Ƀuh yơh. Snăn mơh anak čô drei, drei phải kiêr hêr, drei dlăng, drei hriăm mjuăt ñu mơ̆ng điêt, truh mơ̆ng prŏng ñu thâo. Ñu mpŭ kơ diih, mpŭ kơ amĭ ama. Tơdah drei phưi lui anăn, ñu amâo thâo mpŭ drei ôh. Anăn tŭ juă drei dơ̆ng wĕ. Ñu amâo mơ̆n. Ară anei ƀă hĭn leh lu mta anôk hăt drao kpê se mnăm jing luăn jing pô kŏ lu. Amâo mâo klei mĭn ôh. Snăn. Anăn kâo mtă mtăn kơ jih jang. Ih leh kâo msĕ. Kâo lač kơ arăng wăt kâo msĕ mơh kâo blŭ snăn. Găp djuê ni pôl kâo anăn. Amâo lŏ uêñ kơ amĭ, amâo lŏ uêñ kơ ama, amâo lŏ uêñ kơ amiêt khua wa mduôn mơh. Nao čang, nao čăk, snăn. Anăn yơh, kbiă anăn. Srăng pia Yuăn pia là truyền thống anăn. Truyền thống đó, phong tục tập quán, drei anăn. Drei, djŏ drei phưi lui ñu, ƀiădah drei mdei hĕ tŭ anăn. Drei pioh ñu. Arăng nao kơ klei knhâo knhăk, ƀrư̆ hriê ƀrư̆, mnuih ñu đĭ lar hĭn. Dah drei tŭm ngă dôk anăn yơh. Drei bi mdih anei yơh, dôk anăn bruă yang jhat. Bruă mơ̆ng lăn ala. Ênuk phŭn dô dih anôk, dŭm ơi drei ngă pưk ngă sang, ƀơ̆ng êmô, ƀơ̆ng êbâo, tông čing. Dah juar pưk juar sang. Klei soh mrŏ ô nhiễm môi trường anei amâo thâo, kbŭ kăn thâo. Sa thŭn anăn klei anăn mă sa mlan, sa blŭ anei. Sum ao čŭt kăn mâo, biă mơ̆ng drei klei mŭt mgu, mơ̆ng arăng ktư̆ juă drei. Drei mâo hriăm mâo klei knhâo, klei knhăk tŭ. Drei hĭn klei Aê Diê blŭ, klei knhâo trăn, klei knhăk trăn. Klei siam trăn, klei doh trăn, klei mngač trăn, ƀiădah drei amâo čiăng nao. Drei hngah, lu mnuih ñu hngah. Kđŏ leh đăo leh, Aê Diê thâo leh, Aê Diê thâo. Aê Diê thâo, ƀiădah drei ka thâo êlan Aê Diê. Aê Diê ktrâo leh kơ drei, drei amâo tui hlue êlan, anôk ktrâo dơ̆ng, drei nao leh črôk êlan. Êlâo hĕ lu arăng ktrâo đa, dôk anei đa dôk dih. Nao leh mei, nao leh mei, nao leh mei. Yang jhat ñu ktŭng mnuih amâo lŏ biă. Lač kơ jih jang phung găp djuê drei. Brei drei mâo klei mlih, amiêt khua wa mduôn ayŏng adei mah jiăng. Brei drei lui hĭn trăn. Brei drei mâo klei kkuh kâo kơ Aê Diê. Brei drei nao sa ai, sa klei khăp, sa klei mĭn. Brei drei mâo bi khăp hdơ̆ng djuê ana drei. Brei drei mâo bi mpŭ hdơ̆ng djuê ana drei. Amiêt khua wa mduôn, gơ̆ nao êlâo, drei tui tui tluôn. Mâo amiêt, mâo wa, mâo khua, mâo mduôn, mâo phung mduôn, mâo ñu thâo yăl dliê. Tơdah amâo mâo phung mduôn, mâo tơ ñu amâo thâo yăl dliê, mâo tơ ñu. Mơ̆ng mduôn dih, mơ̆ng khua dih, mơ̆ng đưm tlă hlâo dih, ñu yăl dliê. Drei mă klei ñu yăl dliê, drei djă pioh klei mduôn khua. Si ngă yăl dliê. Si ñu dôk kơ ñu ktuê. Snăn hlăm klei Aê Diê blŭ, dơ̆ng mơ̆ng đưm tlă hlâo ñu dôk mnơ̆ng. Ƀuh ih dah, rŏk krô mnat liu, dah klei kâo blŭ dôk nanao hlŏng lar. Klei Aê Diê blŭ, ñu kâo blŭ. Hlăm hdruôm hră Êsai kdrêč 40. Klei blŭ jing dôk nanao hlŏng lar. Ñu amâo mâo luč ôh, adôk hnơ̆ng, ih ƀuh arăng lŏ dôk jih, arăng piêk, arăng pha ñu, arăng lŏ blang, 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 blang. Drei phung knhâo knhăk, mâo arăng mâo, yang mlek čăk, ya, pŏk blang, yang, ya, yang drei hriăm, mâo yang pơčăk. Ƀiădah drei amâo mâo hriăm ôh, klei Yuăn pia tác phẩm tài liệu anăn. Klei arăng bi mkah mčăm mrŭ mtam yơh. Tơdah drei amâo mưn anăn, drei soh leh. Pô dih mdih ai, pô dih mdih ai, leh anăn drei mưč klei mdih ai, drei mưč klei bi hdơ̆ng găp drei. Ƀiădah phung dĭng buăl Aê Diê ñu mtô. Klei bi mĭn, klei bi mgăp, leh anăn klei săng, klei jăk, yang pia thông công là các hội thánh này, hội thánh kia, là lu hội thánh, là giáo hội này, giáo hội kia, snăn. Lu giáo hội hàng trăm, hàng trăm giáo hội. Kăm mâo klei bi mĭn, leh anăn mdih ai, leh anăn drei ăt mưč. Đa mâo čiăng nao mưč ôh, drei pui lui hĭ snăn. Anăn kâo ăt bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang phung găp djuê êpul, dôk mưč anăn êwa angĭn anei, kâo mčĭt găp anăn. Amen.